t'es là à côté. Moi, je joue. Merde! Là le printemps! La saloperie! Là le monde entier qui est aux abois! Et là t'y pas que cette putain de vie. Herbie faut truc encore une fois. La nature, elle s'achète une jeunesse. Elle se déguise en vert et en bleu, elle fait sa poire et sa princesse, elle me fait tarter, moi qui me fais vieux. Ohé, ohé, saison fleurie, comme il doit faire neuf en forêt, là le mois de beauté. Ohé, Marie! Là le temps d'aimer. Parce que j'arrête. Amour, Lina, Cresson, Fontaine, les palpitants Guinches, Champantin et Montmartre à la vue humaine, ça trouillotte du côté de Pantin. Là les poètes qui pincent leur lyre malgré qu'ils aient rien dans le fusil. Et là les parigots en délire parce qu'ils poussent 3 branches de persil. Et fini dans des engelures, les taupes, elles sortent avec des plures, de l'arc-en-ciel agencé de tous les tons, de tous les styles, du bleu, du rose, toutes les couleurs, et ça fait croire qu'à sont des fleurs, dont la corolle serait renversée et se baladerait sur ses pistils. Puis voilà des éclairs, des orages et de la pluie qui nous tombent à chaud, rapport à ce gros salaud de nuages qui n'ont pas pitié de mes godillots. Et c'est affreux, et si tellement malpropre et délétère qu'on se figurait que les éléments sont sous le régime parlementaire. Mais les salades, elles sortent de terre, et les gens, ils sortent sur le boulevard, et les flics, ils sortent leur caractère. Je voudrais bien, moi, sortir de quelque part. Les marronniers sont comme des folles, et dans leurs branches et sous les toits, ces vaches de décor batifolent en gueulant plus fort que des putois. Des objets, même les plus moraux, les plus vioques, n'ont quelque chose qui jase et il n'y a pas, jusqu'au bec de gaz qui n'ont envie de finir poireau. Là, le 14 juillet, des asperges, des petits osios, des hannetons, et les bléchards, les veuves, les vierges, elles sont mal au bout des tétons. Ouais, là, le printemps, le marchand de rameaux, il vient, il trotte, croit que traîne le presse par les sentiers remplis d'ivresse. Le black qui radine, le chameau. Ah non, de Dieu, le tour commence. L'amour qui gonfle tous les cœurs, d'après le chichi des chroniqueurs. Et quand est-ce qu'il me gonflera la panse? Quand c'est qu'il me foutra une pelure, une niquette, un tube, des sorlots. Si qu'a fait peau neuve, la nature, moi je suis mis comme un vrai salaud. Ah bah il est frais le mois d'avril. Il a le temps des métamorphoses. Moi je change pas de peau comme des reptiles, je suis tous les printemps la même chose. N'empêche. Je me sens comme des coups de richesse. Je suis comme ça, né élégant. J'aimerais bien, moi, faire mon salon et mon étroit chez les duchesses. Et me les baigner dans des étoffes, car pour moi, quand le turquoise est gai, la pire de toutes les catastrophes, c'est d'être mochard, mal fringué. En attendant, les gars de la haute, ceux qui nous sont dévoués l'hiver, ils se cavalent et vont se mettre au vert. S'il y a de la neige, c'est une de leur faute. Hein. Maintenant, ils disent, la vie est belle, les pauvres, ils n'ont plus grand besoin. Et le fait est que, depuis qu'ils sont loin, il n'y a plus du vent dans leur poubelle. Aussi, moi, je m'en fous de leur galette. Hein. Qui se l'enfoncent dans le trou fignon. Et ceux qui vivent de leur pognon, je les méprise. Ils sont même des bêtes. D'autres, en kikine, les canassons, sur des pistes, des concours hippiques, Auteuil, Longchamp. C'est là qu'ils sont tous les marlous de la République. Oh là, il y a de la gonzesse dorée, du gibier de joie, aux nouvelles, du sentiment. Et qui est si belle, on en a des envies de pleurer. À présent, rapplique le furtif, monsieur le rêveur, dit crépuscule. Les travailleurs rentrent et se bousculent, c'est l'heure de l'apéritif. Les commissariats, les crachingos ruminent par tas noirs aux terrasses, une brise d'amour leur fait la grâce de rafraîchir un peu leur tronche de veau. Les bras ballants et la voix rêche par groupe au coin des carrefours. Populo, gouelle ses amours et le plaisir d'aimer dans la dèche. Enfin, tant pis. 2 ronds de perlot, 3 sous de liqueur, 2 sous de mensonge, 2 ronds de musique et 1 sou de songe. Il se contente de rien, le populo. Malheur, lui qui a pris la Bastille,
Il ne prend plus que le tram, du même nom. Et il ne prend plus de nombreux canons que chez le bistrot qui croustille. V'là que arrive l'heure de s'en jeter, dehors, aux tables des cargottes, le pauvre souverain s'empiffre et rote avec force et tranquillité, tandis que les trams jouent de la trompette. On sait qu'ils jouent du hautbois. Et que dans leur costume de lopette, les bicyclistes y vont au bois. Je vais vous en foutre, moi, des romances, du vagalam et des primeurs. Tout le monde n'est pas heureux en France. Il y en a qui sont de mauvaise humeur. À présent, c'est quoi comme baume? C'est le mystérieux, c'est le consolant, le soir, en dormeur des petits baumes qui se traînent en douce et à la flanc. Flamboyant enfant, chez basse plumée, la première étoile elle brille comme un regard de pauvre fille dont l'amour serait pas estimé. Je vais pas plus loin. Mon tas chancelle, mes pâturons ils sont trop là. Et pendant que tout vit, éclat, ruisselle, ça sent la Vierge. Et les lilas. Là, la négresse, les lampes s'allument, tous les bécans sont au panier, sûr que je vais me planquer sur le bitume. Il n'y a qu'une façon d'être printanier. L'existence est comme démanchée, tout vous a un air innocent. Il n'y a pas jusqu'aux croissants qui ne vous prennent des airs penchés. Il y a des insectes par tourbillon qui, dès qu'ils sont nés, lâchent la rampe, puis des phalènes, des papillons qui vont se retirer à toutes les lampes. Et je me figure que c'est mes désirs, lesquels n'ont guère le temps de moisir. Ils vont tous se griller l'aile aux clartés roides du réel. Contractés tout l'hiver, les arbres tout à coup se flattent d'être dupes. Ils ne peuvent plus y tenir. Ils lâchent leurs paroles, un flot, un vomissement de vers. Ils tâchent d'aboutir à une feuillaison complète de paroles. Tant pis, cela s'ordonnera comme cela pourra. Mais en réalité, cela s'ordonne. Aucune liberté dans la feuillaison. Il lance, du moins le croit-il, n'importe quelle parole. Lance des tiges pour y suspendre encore des paroles. Nos troncs, pense-t-il, sont là pour tout assumer. Ils s'efforcent à se cacher, à se confondre les uns dans les autres. Ils croient pouvoir dire tout, recouvrir entièrement le monde de paroles variées. Ils ne disent que les arbres. Incapables même de retenir les oiseaux qui repartent d'eux
alors qu'il se réjouissait d'avoir produit de si étranges fleurs. Toujours la même feuille, toujours le même mode de dépliement et la même limite, toujours. Des feuilles symétriques à elles-mêmes, symétriquement suspendues. Tente encore une feuille. La même. Encore une autre. La même. Rien, en somme, ne saurait les arrêter, que soudain cette remarque. L'on ne sort pas des arbres par des moyens d'arbres. Une nouvelle lassitude et un nouveau retournement moral. Laissons tout ça jaunir et tomber. Viennent le taciturne état, le dépouillement, l'automne. C'est un large buffet sculpté. Le chêne sombre, très vieux, a pris cet air si bon des vieilles gens. Le buffet est ouvert et verse dans son ombre comme un flot de vin vieux des parfums engageants. Tout plein, c'est un fouillis de vieilles vieilleries, de linges odorantes et jaunes, de chiffons, de femmes ou d'enfants, de dentelles flétries, de fichus de grand-mère, où sont peints des griffons. C'est là qu'on trouverait les médaillons, les mèches de cheveux blancs ou blonds, les portraits, les fleurs sèches dont le parfum se mêle à des parfums de fruits. Ô buffet du vieux temps, tu sais bien des histoires et tu voudrais conter tes contes, et tu bruis quand s'ouvrent lentement tes grandes portes noires. Après quelque temps, tu apprendras la différence entre tendre la main et secourir une âme. Et tu apprendras qu'aimer ne signifie pas s'appuyer, et que compagnie ne signifie pas toujours sécurité. Tu commenceras à apprendre que les baisers ne sont pas des contrats, ni des cadeaux, ni des promesses. Tu commenceras à accepter tes échecs, la tête haute, comme un adulte, et non avec la tristesse d'un enfant. Et tu apprendras à construire aujourd'hui tes chemins, parce que le terrain de demain est incertain et ne garantit pas la réalisation des projets, et que le futur a l'habitude de ne pas tenir ses promesses. Après un certain temps, tu apprendras que le soleil brûle si tu t'y exposes trop. Tu accepteras le fait que même les meilleurs peuvent te blesser parfois, et que tu auras à leur pardonner. Tu apprendras que parler peut alléger la douleur de l'âme. Tu apprendras qu'il faut beaucoup d'années pour bâtir la confiance, et à peine quelques secondes pour la détruire, et que toi aussi, tu pourrais faire des choses dont tu te repentiras le reste de ta vie. Tu apprendras que les vraies amitiés continuent à grandir malgré la séparation, et que ce qui compte, ce n'est pas ce que tu possèdes, mais qui compte dans ta vie. Et que les bons amis sont la famille qui nous est permis de choisir. Tu expérimenteras que tu peux passer de bons moments avec ton meilleur ami en faisant n'importe quoi ou en ne faisant rien, seulement pour le plaisir de jouir de sa compagnie. Tu découvriras que souvent nous prenons à la légère les personnes qui nous importent le plus. Et pour cela, nous devons toujours dire à ces personnes que nous les aimons, car nous ne savons jamais si c'est la dernière fois que nous les voyons. Tu apprendras que les circonstances et l'ambiance qui nous entourent ont une influence sur nous, mais que nous sommes les uniques responsables de ce que nous faisons. Tu commenceras à comprendre que nous ne devons pas nous comparer aux autres, sauf si nous désirons les imiter pour nous améliorer. Tu découvriras qu'il te faut beaucoup de temps pour être enfin la personne que tu désires être, et que le temps est court.
Tu apprendras que si tu ne contrôles pas tes actes, eux te contrôleront. Et qu'être souple ne signifie pas être mou ou ne pas avoir de personnalité. Car peu importe à quel point une situation est délicate ou complexe, il y a toujours deux manières de l'aborder. Tu apprendras que la patience requiert une longue pratique. Tu découvriras que parfois, la personne dont tu crois qu'elle te piétinera si tu tombes est l'une des rares qui t'aidera à te relever. Mûrir dépend davantage de ce que t'apprennent tes expériences que des années que tu as vécues. Tu apprendras que tu tiens beaucoup plus de tes parents que tu ne penses le croire. Tu apprendras qu'il ne faut jamais dire à un enfant que ses rêves sont des bêtises, car peu de choses sont aussi humiliantes. Et ce serait une tragédie s'il te croyait, car cela lui enlèverait l'espérance. Tu apprendras que lorsque tu sens de la colère et de la rage en toi, tu en as le droit, mais cela ne te donne pas le droit d'être cruel. Tu découvriras que simplement parce que telle personne ne t'aime pas comme tu le désires, cela ne signifie pas qu'elle ne t'aime pas autant qu'elle en est capable. Car il y a des personnes qui nous aiment, mais qui ne savent pas comment nous le prouver. Il ne suffit pas toujours d'être pardonné par les autres. Tu auras à apprendre à te pardonner à toi-même. Tu apprendras que, peu importe que tu aies le cœur brisé, le monde ne s'arrête pas de tourner. Tu apprendras que le temps ne peut revenir en arrière. Tu dois cultiver ton propre jardin et décorer ton âme, au lieu d'attendre que les autres te portent des fleurs. Alors, et alors seulement, tu sauras ce que tu peux réellement endurer, que tu es fort, et que tu pourrais aller bien plus loin que tu le pensais quand tu t'imaginais ne plus pouvoir avancer. C'est que, réellement, la vie n'a de valeur que si tu as la valeur de l'affronter. Oh, jeunesse, voici que les noces s'achèvent. Les convives s'en vont des tables du banquet, les nappes sont tachées de vin et le parquet est blanchi par les pas des danseurs et des rêves. Une vague a roulé des roses sur la grève, quelque amant malheureux jeta du haut du quai dans la mer, en pleurant reliques et bouquets, et les rois ont mangé la galette et la fève. Midi flambant fait pressentir le crépuscule. Le cimetière est plein d'amis qui se bousculent. Que leur sommeil soit calme et leur mort sans rigueur. Mais tant qu'il restera du vin dans les bouteilles, qu'on emplisse mon verre en bouchant mes oreilles, j'écouterai monter l'océan dans mon cœur. Au souvenir de qui je fus, je vois un autre. Et le passé n'est le présent qu'en la mémoire. Qui je fus est un inconnu que j'aime, et qui plus est, en rêve seulement. De nostalgie blessée, mon âme se languit. Non pas de moi-même ou du passé que je vois, mais de celui que j'habite derrière mes yeux aveugles. Rien, hormis l'instant, ne sait rien de moi. Même mon souvenir n'est rien,
Et je sens bien que celui que je suis et cela que je fus sont rêves différents. Endroit délicieux, aspect brillant. Allons-nous-en. On ne peut pas. Pourquoi? On attend Godot. Bah c'est vrai, t'es sûr que c'est ici? Quoi? Bah qu'il faut attendre. Il a dit devant l'arbre. Tu en vois d'autres? Qu'est-ce que c'est? On dirait un saule. Où sont les feuilles? Il doit être mort. Fini les pleurs. À moins que ce ne soit pas la saison. Ce serait pas plutôt un arbrisseau? Un arbuste. Un arbrisseau! Qu'est-ce que tu veux insinuer? On s'est trompé d'endroit? Bah, il devrait être là. Il n'a pas dit ferme qu'il viendrait. Et s'il ne vient pas? Nous reviendrons demain. Et puis après-demain, et puis... Peut-être. Et ainsi de suite. C'est-à-dire... Jusqu'à ce qu'il vienne. Tu es impitoyable. Mais nous sommes déjà venus hier. Ah non, là tu me cours. Mais qu'est-ce que nous avons fait hier? Ce que nous avons fait hier. Bah oui. Ma foi... Pour jeter le doute à toi le pompon. Pour moi, nous étions ici. L'endroit tout semble familier. Bah, je ne dis pas ça. Alors, Bref, ça n'empêche pas. tout de même, cet arbre, cette petite tourbière... Je suis sûre que c'était le soir. Quoi? Et qu'il fallait attendre. Il a dit samedi, il me semble. Après le turbin. J'ai dû le noter. Mais quel samedi? Et sommes-nous samedi? Ne serait-ce pas plutôt dimanche ou lundi ou vendredi? Mais ce n'est pas possible. Ou jeudi? Comment faire? S'il s'est dérangé pour rien hier soir, tu penses bien qu'il ne viendra pas aujourd'hui? Mais tu dis que nous sommes venus hier soir. Mais je peux me tromper. Taisons-nous un peu, veux-tu? Je veux. Coco. Coco. Coco! Ah, mais je dormais! Pourquoi tu m'empêches toujours de dormir? Je me sentais seul. J'ai fait un rêve. Ne le réponds pas. Alors, je rêvais. Ne le réponds pas. Celui-ci te suffit? Hein? T'es pas gentil, Didi. À qui tu veux que je raconte mes cauchemars privés, sinon à toi? Qu'il reste privé. Tu sais bien que je ne supporte pas ça. Il y a des moments où je me demande si on ferait pas mieux de se séparer. Tu n'irais pas loin. Ce serait en effet là un grave inconvénient, n'est-ce pas? Tu dis que ce serait là un grave inconvénient étant donné la beauté du chemin, étant donné la bonté des voyageurs, n'est-ce pas, Didi? Ah, du calme. Les Anglais disent calm. Ce sont des gens calm. Tu connais l'histoire de l'anglais au bordel? Oui. Alors raconte-la-moi. Mais assez. Un Anglais s'étant délivré se rend au bordel. La sous-maîtresse lui demande s'il désire une blonde, une brune ou une rousse. Allez, continue. Assez. Tu voulais me parler? Tu avais quelque chose à me dire, alors dis, Didi. Je n'ai rien à te dire. Voyons, Didi, donne ta main. On passe. Le portrait. Ah, mais t'es plus là. Ah, c'est pour les reins. Oh, Bon, qu'est-ce qu'on fait maintenant? on attend. Oui, mais en attendant, Bah si on se pendait. ce serait un moyen de monter. Oh, bon. Avec tout ce qui s'ensuit. Là où ça tombe, il pousse des mandragores. C'est pour ça qu'elle crie quand on les arrache. Vous ne savez pas ça. Pardon tout de suite. Ah, une branche, oui. Je n'aurais pas confiance. On peut toujours essayer. Essaie. Après toi. Oh, bah, mais non, toi d'abord. Ah bah pourquoi? Tu pèses moins lourd que moi. Eh ben justement. Je ne comprends pas. Ben réfléchis un peu, voyons.
Je ne comprends pas. Je vais t'expliquer. La branche. La branche. Mais c'est donc comprendre. Je ne compte plus que sur toi. Gogo léger. Branche pas cassée. Gogo mort. Didi lourd. Branche cassée. Didi tout seul. C'est-à-dire que Je n'avais pas pensé à ça. qui peut le plus, peut le moins. Mais est-ce que je pèse plus lourd que toi? Bah, c'est toi qui me dis, moi j'en sais rien, il y a une chance sur deux, ou presque. Alors quoi faire? Ne faisons rien, c'est plus prudent. Attendons voir ce qu'il va nous dire. Qui? La Godot. Voilà. Attendons d'être fixés d'abord. D'un côté, on ferait peut-être mieux de battre le fer avant qu'il ne soit glacé. Je suis curieux de savoir ce qu'il va nous dire. Ça ne nous engage à rien. Qu'est-ce qu'on lui a demandé au juste? T'étais pas là? J'ai pas fait attention. Bien, rien de précis. Une sorte de prière, Voilà, une vague supplique. si tu veux. Et qu'a-t-il répondu? Qu'il verrait. À qui ne pouvait rien promettre? Oui, qu'il lui fallait réfléchir. À tête refusée. Consulter sa famille, Ses amis, ses agents, ses correspondants, son registre, son compte en banque. avant de se prononcer. C'est normal. N'est-ce pas? Il me semble. À moi aussi. Ben, et nous? Plaît-il? Je dis, et nous? Je ne comprends pas. Mais quel est notre rôle là-dedans? Notre rôle? Prends ton temps. Notre rôle? Celui du suppliant. À ce point-là, Monsieur a des exigences à faire valoir. on n'a plus de droit. Oh, tu me fais rire, si ça m'était permis. Nous les avons perdus. Nous les avons bazardés. On n'est pas liés, hein. Écoute, J'entends rien. moi non plus. Ben, tu m'as fait peur. J'ai cru que c'était lui. Qui? Le Godot. Le vent dans les roseaux. J'aurais juré des cris. Ben, pourquoi crierait-il? Après son cheval. Ouais, allons-nous-en. Mais où? Ce soir, on couchera peut-être chez lui, au chaud, au sec, le ventre plein sur la paille. Ça vaut la peine qu'on attende, non? Pas toute la nuit. Il fait encore jour. Quand ils sont tout neufs, qu'ils sortent de l'œuf du cocon, tous les jeunes blancs-becs prennent les vieux mecs pour des cons. Quand ils sont devenus des têtes chenues, des grisons, tous les vieux fourneaux prennent les genoux pour des cons. Moi qui balance entre deux âges, je leur adressa tous un message. Le temps ne fait rien à l'affaire. Quand on est con, on est con. Qu'on ait 20 ans, qu'on soit grand-père, quand on est con, on est con. Entre vous, plus de controverses, qu'on caduque ou qu'on débutant. Petit con de la dernière averse, vieux con des neiges d'antan. Petit con de la dernière averse, vieux con des neiges d'antan. Quand ils sont tout neufs, non ça j'ai déjà dit. Vous les connaissants, les cons innocents, les jeunes cons, qui ne le niaient pas, prenez les papas pour des cons. Vous les cons âgés, les cons usagés, les vieux cons, qui confessaient le prenez les petits bleus pour des cons. Méditez l'impartial message d'un qui balance entre deux âges. Le temps ne fait rien à l'affaire. Quand on est con, on est con. Qu'on ait 20 ans, qu'on soit grand-père. Quand on est con, on est con. Entre vous, plus de controverses. Qu'on caduque ou qu'on débutant.
Petit con de la dernière averse, vieux con des neiges d'antan. Petit con de la dernière averse, vieux con des neiges d'antan. Regarde passer les trains. Pourtant, plus un seul ne passe. C'est comme une ligne de la main qui aurait changé d'espace. Regarde passer les trains, du silence qui s'égare, écho muet qui rejoint les faux départs, les trop tard. Elle regarde passer les trains, pourtant, plus un seul ne passe, comme un signe de la main qui ne refait plus surface. Regarde passer les trains. Pourtant, plus un seul ne passe. Vous voudriez mesurer le temps, qui est infini et incommensurable. Vous voudriez ajuster votre conduite et même diriger la course de votre esprit en fonction des heures et des saisons. Du temps, vous voudriez faire un fleuve sur la berge duquel vous seriez assis pour le regarder couler. Pourtant, ce qui est éternel en vous connaît l'éternité de la vie. Et il sait qu'hier n'est que le souvenir d'aujourd'hui et que demain est son rêve. Et que ce qui en vous chante et s'émerveille réside encore au sein du premier instant qui dispersa les étoiles dans l'univers. Qui parmi vous ne ressent pas que son pouvoir d'aimer est sans limite? Le temps n'est-il pas comme l'amour, indivisible et sans repos? Mais si dans vos pensées vous devez mesurer le temps en saisons, que chaque saison encercle toutes les autres saisons, et qu'aujourd'hui étreigne le passé dans le souvenir et le futur dans le désir.
d'insidieux vallons, ma trace, avant longtemps, ne sera pas suivie. Sur le haut des sommets, que nul prudent n'envie les fins clochers, les lacs, frais miroirs, les champs blonds, me parlent des pays trop tôt quittés. Allons, vite, vite en avant. L'inconnu m'y convie. Devant moi, le brouillard recouvre les bois noirs. La musique, entendue en de limpides soirs, résonne dans ma tête au rythme de la lune. Le matin, je m'éveille au grelot du départ. En route, un vent nouveau baigne ma chevelure et je vais, fier de n'être attendu nulle part. Horloge, Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi !» Les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sulfide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice, à chaque homme accordé pour toute sa saison. 3600 fois par heure, la seconde chuchote, souviens-toi. Rapide, avec sa voix d'insecte, maintenant dit, je suis autrefois, et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde. Remember. Souviens-toi, prodigue, esto memor. Mon gosier de métal parle toutes les langues. Les minutes, mortelles folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher à tout coup, c'est la loi. Le jour décroît, la nuit augmente, souviens-toi. Le gouffre a toujours soif, la clepsydre se vide. Tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, où l'auguste vertu, son épouse encore vierge, où le repentir même, oh, la dernière auberge, où tout te dira, meurs vieux lâche. Il est trop tard. Nous aurons du pain, doré comme des filles sous les soleils d'or. Nous aurons du vin, de celui qui pétille même quand il dort. Nous aurons du sang dedans nos veines blanches. Et le plus souvent, lundi sera dimanche. Mais notre âge, alors, sera l'âge d'or. Nous aurons des lits, creusés comme des filles dans le sable fin. Nous aurons des fruits, les mêmes qu'on grappille dans le champ voisin. Nous aurons, bien sûr, dedans nos maisons blêmes, tous les becs d'azur qui là-haut se promènent. Mais notre âge, alors, sera l'âge d'or. Nous aurons la mer, à 2 pas de l'étoile, les jours de grand vent. Nous aurons l'hiver, avec une cigale dans ses cheveux blancs. Nous aurons l'amour, dedans tous nos problèmes. Et tous les discours finiront par « je t'aime ». Vienne, vienne alors. Vienne, l'âge d'or. Le temps des cerises, des guerres au signal et
C'est fini! Bravo! La brave, c'est